Hai ripengrang, sakanti rimchaksoa dingtangmancha da·alni video-na. Da·alni tarik June-ni 30, 2023, Sukrobar sal. Ripengrang, na·song je video-ni clip-ko niahachim, ian mijal walni bako ma·sina amgijakba manderang East Garo Hills Samanda Megapgre National Highway soroko mande saksako motor bike-o re·anganiko so·otaniko na·song nikna gita man·engamo. Ripengrang, ian koborko man·soani gitade, da·si pringo ua songni manderang ua mandeni manggisiko nike kobor on·ataha. Aro uni gisepon 11 baji ba da·al salni bako 12 bajirangonade ua mande badia gittimoni bade songoni name dakede ma·sigujachim. Indiba ripengrang, da·o koborko man·sotaengaha. Uan ong·jok East Garo Hills Baija songoni ong·a ine koborko man·soenga ripengrang. Ripengrang, ia koborko man·soani gitade ia mandeko maini gimin so·ota aro badia manderang so·ota, da·ona kingking koborkoba man·sokujaenga. Aro uko sandianiko da·o dakenga. Ripengrang, ian namen dukni aro namen ian aiao inmanpile dukni mo. Uni maharirangna, uni nokni manderangna, ma·a-parangna ian namen dukni. Ripengrang, ia mai dakgipa manderangan dake so·ota, mai dakgipa manderangan dake daka ian ma·sina ampiljamo ripengrang. Ripengrang, video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela.